Ngibingelela lapha emakhaya nonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much ukuthi tune in. Yes, this is another new episode egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sinayo umama la ubuya le eKapa lodumo. So siyabonga uNkulunkulu bazalwane. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nani njalo makuhlezi kukhona esithi hey khona into ekhona ngapha nize impela ngiya appreciate kakhulu. So ke before siqala uhlelo lwethu bazalwane ngingathanda ukuthi mhlambe siluvule ngomkhuleko before singene engxoxweni yethu yanamhlanje. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ungcwele kakhulu akekho njengawe. Dumo lonke lokufanele wena Nkulunkulu. Zibongo zonke zingezakho Nkulunkulu wethu engcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu namandla wena osithwele ngeikhwepha zakho. Nkulunkulu namandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thatha udumo lonke nobukhosi bonke namandla inkazimulo mana njalo Nkulunkulu wethu namandla as you are about to start Nkulunkulu engcwele siyathandaza ba usifihle usikhusele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Mama sebingelela. Amen dad. Niyaphila? Siyaphila dad. Siyabonga kakhulu mama ukuthi uhamba uzofika. Thank you so much. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu mama ngawe. Wahamba uzofika. Dama nazo nafika eminyakeni. Since last year, I think last year. Beku last year or last of last year. I think beku last year. Okay. Yeah, beku last year. Ukubona iThabang Media. Yeah, ukubukela le Thabang Media. Waqala ukubona sikade sinoba? Ndaqala ukubona nino Dr. Tobe. Okay. Okay. Azange ndalala the day ndibukele i episode yakho no Dr. Tobe. Yes. Ndabuza ngumfazi ovelaphi lofana nami ngoba uhambo lwakhe ncakashana lifana nohambo lwami. Yo wathi ithi number ndamane ndicima ifone ndade ndayibamba inamba yakhe. Sure. Ndamfonela ndamxelela ukuba igama lami ndinguzine ndingokwaMarhubelela ndise Cape Town. Ndikufumene kwi podcast ka ST Dlamini. Wathi ewe mina ndathi ndicela ukuthetha nawe. Mina ndingumXhosa ke ndathi ndicela uthetha nawe. Because istory sakho sicakashana nestory sami. Inhlungu yakho isame nenhlungu yami. But ke mina ke ndisekuyo lenhlungu and then I want to come out kule nhlungu but andiyazi ukuthi njani. And then ke ngoku inhlungu yakho ifana kanje nenhlungu yami. Iwes eyami inhlungu ngoba ndalizwa ngabantwana abakhubazekileyo ababini. Yabona mama ngiyathanda ukuthi sizongena kuyona straight but before singene kuyo indaba yethu ngingathanda ukuthi mhlawumbe nakumuntu oqala ukubona nje just ukumnikeza isithombe ngawo ukuthi umambani sinaye namhlanje. Oh Nkosi yami igama lami ndinguzine ndingowakwaMarhubelela ndandingowakwaMayekiso ndachatela kwaMarhubelela. Ikhaya lami likuTsolo eNcimbu ndizalelwe eNcimbu ndakhulela eNcimbu. Ndingumntwana kaThixo ndiyamthanda kakhulu uThixo ndamamkela uYesu ndiyamthanda kakhulu uYesu ndiyamthanda kakhulu. Ndiyamthanda kakhulu because ndimiswe nguye. Kusiya mama wasibhalela sahlela waze wafika la. Nkosi yami. Was-highlighta ngestory sakho. Nkosi yami. Kahle kahle uzusukele eCape Town uzofika la njengoba sila eGauteng. Kwenze njani mama? Ba usibalikhulu udla ngotho njalo uMamvelo athi sibalikhulu. Kukude eKapa ndize kwilizwe ningazange ndaza kulo lasePretoria. Sure. Ndiziswa yinhlungu nevoice yam engavakaliyo. Ndingene emtshatweni ngo2005. Okay. Ndize ndizogaxeleka apha galeleka apha ePretoria ndiziswe yimeko yomtshato wami. Nditshate 2005. Nditshata nomyeni wami osindisiweyo okhonza kwaMpinge kuthiwa yintoni yi Gospel Church of Power.
Okay. if ndiyibiza kakuhle. Okay. Seyingumkhombe kaNoah ke ngoku yaqhekeka, seyingumkhombe kaNoah ukhonza pha. Nditshatiswe pha 205. Ya, nditshatela kumyeni wam ozelwe yedwa onotata wakhe. Sahlala kwa right ndabe ndisiza nabantwana bam abayi2. Ngokwesivumelwano sethu sahlala kwaMandi. Ndabona ndiyintombi yase-Assemblies of God mna ndikhonza phansi kotata uMpolo owayesePhilippi that time. Okay. Yes. So yeah, umtshato watshintsha 2017. Intombi yami le ikhubazekileyo ndifumene ngo-2016. Watshintsha umtshato ngo-2017. Okay. Umyeni wami waveza ubuyeno endingamaziyo. Usukela ngo-2017 kwade kwango-2018. 2018 waqala ukundisa isandla. Wandisa isandla kayi-1 wandophula imihlathi leyase-left. Ukungena kwami esibhedlele eGatesville ndingena ndibethiwe nguye ndivuza igazi gxe. Ya kulapho ndadiagnosewa as ndine-depression. Ndaqala uthatha iipilisi ze-depression 2018 oko till. Okay. Yes. Akukhange kwangathi kuya kuba right. Ndandibeke usoze ke kuba xa ndinoze nditshate mna ngeze ndabuya. But ngoku Tata uDlamini ndibuya umva. Ndinyamezele. Akekho umuntu onyamezele njengami. Ndinyamezele ndine-20 years unyaka we-20 lo ndisemtshatweni. Sure. Ndenze konke ebekufanele uba umuntu ongumama owendileyo wenzile. Ndiba ndenze konke. Sinaso isizathu sokundizisa apha kule ndawo. Njengento yoba ndinale ngxaki ndinayo sadibana umyeni wami lipolisa. Okay. Yes. Wayesebenza inyanga SAPS useBellville ngoku eCommissioner's House. Sadibana notata owayinguchaplain wamapolisa ngumfundisi wasikhansilisha sangathi si-right kwahlaleka kwa-right. Lavuka ikakade endleleni amane elithibaza lo tata. Ndazi noba ndingambiza ngegama na lo pastor. Angambizi. Wamane elithibaza elikakade lo myeni wami elive endibona uba kuvuka i-background yakhe mhlawumbi yokukhula kwakhe but ke ngoku yokukhula yedwa ivuka ke ngoku kumntu orongo. Okay, sahlala siyilo family wasinceda lo pastor lowo. Wasimonitarisha sade ndihlala notatazala wam. Okay. Tatazala wam wasele mdala ndibabysitha yena. Okay. Ndambabysitha utatazala wam toti wade wasweleka. Utata wakhe wade waendapha elusana lam. Usana means unewborn wam. Ndingu-daughter in law. Ndokha umzi because isimo somzi sasingekho sihle that time. Umyeni nayo imali. I take imali yomyenam ukwenza ikokwabo libe lihle. uThixo wandipha amandla okunakekela utatazala wami, which is ufather in law wami. Ndalizwa ngo-2015 16 ngo-205 yeah, ngo-206 ngalizwa ngale ntombazana ingimisiwe ikhubazekileyo. Ndanamasana amayi-2 nabukena utatazala wami ndanabukena ubisiwe. ingane lengane yenu nobabili? Ingane yethu i-firstborn yethu yasemtshatweni. Okay. Ina 19 ngoku. Okay. Yes. Mhlambe uphazamisa mawuthi iphila ngokukhubazeka endlela I-autistic ayikwazi uthetha, ayikwazi ukuzenzela kwanto. Yes. Iyahlanjwa, iyatyiswa, iyanakenwa, uyahamba yena. Uyakwazi uzihambela, uyeva ngendlebe, but ukuthetha akakwazi. Yes. So oko waye kwinephi esengumntana usekwinephi nangoku. Yes. Yonke into uyayenzela ehleli ehamba, yonke into yakhe ubase ekhimbini. So uThixo wandipha amandla ke ndathi inoba lubizo lwami oluloba ndizokwenza lo msebenzi apha. Yakwakuba nako yaba nayo indawo yondikhubaza indaba yoba ndifumana umntana onjeya, but zange ndiyamkele. Kodwa uThixo wanceda ndayamkela.
Ndahlala notatazala wam, umyeni wam uyaphangela, imali ndiyisebenzisa kwizinto zalapha endlini. Yeah. Ndokha umzi wakokwabo number 1 because aba bantu ndifumanise into yoba banayo ifemeli but bazi-isolate efemelini. Ifemeli yabo yaye yakwaMpinge kangangento yoba kwayisiko lamyeni nam labalela kwaMpinge ezinto yoba ndayotshatela kwaMpinge. Yes. So ke ngoku oyena femeli siyaziyo apha yifemeli yakwaMpinge, although ikhona ifemeli yabo but kuba babengabantu ababejongelwe phantsi kwafumaniseka into yoba bazi-isolate ngendlela ezinjalo. Okay, utatazala wam wayendiphethe okwentombi yakhe, ndandimphethe okatata wam. Kwakungekho mntu owayeyazi into yoba ndandiye ndithi naxa ndi-explaina kogqirha ndithi I am a daughter-in-law. Kuthiwe how? Ndithi yes, ngutata womyeni wam. Okay. Wasweleka 2015. Wagula wasweleka 2015. After swelekile 2015 usweleka ndipreg le boy in 10 years. Okay. Yes, ndafumana intombi ngo-2008. 2018 ne? I think una 16 ngoku. Limane livuka ikakade. And apho livuka ikakade lakhe linapha xa kuya kwibonus. Njengoba ke lo mntu ndibuyele kancinci umva wanditshatayo nje, utshata mna ndingesenaba abazali. Okay. Yes, ndinotata omncinci wam oseGugulethu, unditshata ndizihlalele eSamora. Ekhaya akazange akaziwa ekhaya. Wayithi uzawuya ngoSeptember, uphele uSeptember, uzawuya ngomnye uSeptember, uphele till now kube ekhaya engaziwa. Sure. Okay, fine. Wasweleka utatazala wam ngo-2015 nge-1 ka-August. Sayenza sobabini funeral yakhe, ndandipreg lo mntana. Ifamily yakhe ndathi akuzubakho bhunga apha. Ungumntu osweet umyenam. Othule ngumzalwane kangoba ude wapromothwa ngabantu bathi ngumfundisi. The way amthanda ngayo uThixo akhonza ngayo, ngeze busenkonzweni nangoku indlela ashumayela ngayo. Ndingumntu othethayo. Ukudalwa kwam ndingumntu o-talkative onjengoba undibona. Yeah. Ungumntu othulekanga uba wade wathi umngane wakho lapha esitratweni sethu wathi uyabona ke uThixo ukuvela ukuthandaza kwakho ngoba ubulixhoba labantu beyuza izinto zakho ungenamthetheleli. Uyabona ngokukho uMarhoyi into zakho zizawuqonda zithi. Zaqondana ngoba because imoto zakhe zazimisuzwa bengagaleli ipetrol abantu bengathini ngoba engumntu odalweyo ethule. Kanti ngaphakathi lakhe akho umuntu uyazi inhliziyo yakhe. Bayajika kanjani? uThixo yedwa uyazi bayajika kanjani. Ngokufutshane. Yeah. Wasweleka utatazala wam, usweleka ndipreg lo mntana, ndambeleka lo mntana nge-8 kaNovemba 2015. Umbeleka kwam ngo-November lo mntana 2015, usweleka ngo-August, September, October, November ndabeleka lo mntana. Ndambeleka lo mntana naye ene-condition engekho right. I-testicles zakhe engacaci uba intombazana uyiboy intoni. Ngowesi-5 lo mntana ndiyombeleka ngesiza. Oh fine. Wavela uboy wavela engazeki uba yiboy yigirl, kwathatha iveki uba waziwe ubuntoni. Waya umyenam ubeleka kwabo esibhedlela. Uya kwakhe kwathiwa wafika umntana kuthiwe bexhuzule ngezolo. Kwade kwathiwa umntana ke ngoku naye u-autistic. In fact batsho esekum ngaphakathi bathi lo mntana akakho normal. Engekho normal nje uzaba worse than usisi wakhe. Yho. Ndathi uNkulunkulu wam Jesu andazi kodwa ukuba intando yakho kulungile. Ndatsho ndingazi into yoba kulama upside down kamyenam amane ba right amane ndingamazi ba ufikelwa yintoni ave abe nesithingithane nje sochuku endingasazi ay ichuku but ST alikho. Ndiyalifumanisa ngokuba enga yoba enjeya. Yeah. Okay. Njengomuntu othuleyo kumyenam umuntu osecretive. Okay. Akakwazi udisclose izinto zakhe. Mina ndikhathali into yoba ndinganantoni mina ndingayithetha nje bhaxa andifihli into mna. So ndafumanisa into yoba mna I'm a first woman kumyeni wam ngoka-73 nge-2 kaSeptember
mna ndingoka-79 nge-16 kaMeyi ukuba ndingoka-79. Uyibambe laa ndawo yoba ukuba ndazalwa ngo-1979 ngoba i-ID ndiyenzelwe abazali bam sebengasekho. Utatam sewaswelekayo ndiyenzelwa ngutata omncinci wam eGugulethu. Yes, wabuza ke uba ndandizelwe nini. Kwaqashiselwa. Okay, so jonga iminyaka ke leyo yam yokuzalwa, masibe sisithi le minyaka yam yokuzalwa neminyaka yakhe, which is mdala kunam. And then ke ngoku akazange waba naye umuntu wesifazane, ndingowokuqala. Nditshate nomyenam eyi-virgin, mandiyithethe nje kanjalo. Yes, utshata umuntu onamasu amabini. Okay, fine. Zange ndimjaje, zange ndithini, ndegquma ihlazo lakhe, ubuyena ndahlala phezu kwalo eziba namhlanje ndilithetha. Okay. Kwakungekho lula. Zange kwaba lula. Kodwa ndawenza umsebenzi wenzeka. uThixo wasiliza ngoMisiwe, intombazane wasiliza ngo-Unako, intombazane wasiliza ngo-Inathi, iboy. Apha ku-Inathi kube kwakhona ubunzinyanyanana ngoba izinto azisahambi kakuhle kwampela. Kangoba sikhe sazama uhamba mitholampilo nto esipha kwakho u-Inathi. That's why indaba noxolo xa emdawutha uba ngowakhe, because izinto zasingasahambi kakuhle e-ofisini yethu. Kodwa kwakho u-Inathi, ndinoxolo ngoyokwenza i-DNA ngo-Inathi, noba nje ndinentlungu ngaloo nto, ngoba umntana wakho but ST unoma uyamazi, uyambona uba ngowam lona umntana. Ibhoyi yakho imile njengawa, ndiyazi imile inguwe, uNathi unguye. Okay, kodwa uye wayokwenza i-DNA, which is fine. Umyenam wavelelwa yinto yokundiaccuse namadoda uba ndilihule. Alikho ihule emhlabeni elinjengam. Mhlawumbe nje mama ukuphazamisa kuleyo, mhlawumbe sifike lapho ufuna ukubuyisela emuva kancane. Mhlawumbe kuze kufinge lapho esekubiza ngalawo magama. Like yiziphi lezinto ebeninokuzibanga, ngoba I'm sure kuvelanga kwafika lapho, but I'm sure mhlawumbe into ibiqala kancane. Yiziphi lezinto ebeninakho ukuthi ningazwani ngazo kakhulu kuze kufinyela esisikona namhlanje? But ST kukungahambi kakuhle kwakhe ofisini, egumbini lethu. Nithi ke unina Mazulu eKhosombeni. Kukungahambi kakuhle kwakhe recently pha ekamereni. Kukhona ukuleka okukhulu okuthile. And then ke ngoku okukuleka ke ngoku kuthile akawafuna amacebiso am. Njengeli loba ndiye nathi ke make siyi-try i-men's clinic uba angeke isilekelele na. Yazama ukusilekelela. Kwakhona uNathi. Emveni koko akazange afuna uqhubekeka. Njengento yoba bendibhebhisitha utatakhe. Kuye kwathapha ekuhambeni kwexesha kwakhona into endiyifumanayo phaa kutatakhe, njengoba ndingumntu oyineni yakho omhlambayo, omtshintshayo, umfaka ekhimbe, omthini. Ndayibuza le nto kugqirha uba kukho le nto indixhalisileyo inje gqirha, ingaba yintoni? Wayezaba na-80 ke, wayena-79, usweleke na-79 utatam. Wafumaniseka into yoba unekhensa. Yisimboli yekhensa le yoba esi singxobo sibe singaka. Ndathi ke mna ke okay, uba ndandifundile ndingumntu owayeclever kakhulu, because ndiyakhola uphanda ubuza. Okay, ikhozi yintoni? Ikhozi usually abantu isisifo sabantu abangootata. Why le nto iba kootata? Uthi isame nalapha kuthi thina abantu besimama, kodwa ivamisile kakhulu kubantu abangootata, abantu abangakho used. So iyathanda uba atheka. Ndacinga kuba okay, kungenzeka into yoba yiyo le indibizisa ngala magama, okanye mhlambi zii-symptoms, ngoba ngoku akusahambeki kakuhle ekamereni. Uyabo? Maybe nje mhlawumbe nakho sikhulume nje mama, sikhululeke mhlawumbe nawo abantu
bakwazi Yeah. ukuyi-understand Uba kwenzeka ntoni. yes Ucansa luseyilulo apha ngoku into endibizisa ngalamagama uyabo seyisohlulakala utata lucansi okay uyabona tata mandiyibeke nje njalo yes because bendingafuni sometimes ubiza izinto ezinjalo Ukhululeka, yes so seyisohlulakala lucansi and then ke ngokuba ndiyavasa ndiyahlamba ndiya kwabanye abafazi ndibheke emadodeni ndahamba ndaya endaweni ethile ndibheke emadodeni ndaphuma nombutho ndibheke emadodeni yabo ndabuliswa ngumuntu ogqithayo indoda yindoda yami ndaphinde still ndanoxolo ndathi ndiyayazi lento yoba makenze lento kodwa ndingumuntu ndihambe ndahamba ayandivisa kamandi xa sele ngoku endithuka phambi kwabantwana bam ngobuhule bam ba I regret the day endatshata ibhitshikazi enje front of abantwana bam ndathi ke mna ke kusekwakusasa ibhitshi ungayikhomba emnyango ingaphinda ihambe so yo hayi but ST uye wapasa yena u2023 yeah u2023 mntana sekhaya hayi wena uzondilahla apha hayi upasile ndacinywa lo tata lona umkile after lo mntana ezelwe ndibuyele kancinci uva but ST ngo2017 wemka wayohlala ngapha eFishuku emkiswa kuba esithi uboy ayinguwakhe wathathwa ikhazini yakhe uWinnie yayomlahla eFishuku wayohlala pha lo muntu uphangele eBishop Levis but ST mhlawumbe khona umuntu wasebongana onoze ayimamele le episode uyawuzathi unyanisile unokhaya gama lami lasemzini wami ndingunokhaya ndisebenzile imali yalandoda ndiyisebenzisile ndimbonisile uthando ndimbonisile ubu-honest umzwa kokwabo namhlanje une-upstays imali yakho ugijima ngemoto entsha i-latest yeKia Picanto undishiya negxokogxoko le-Uno elimileyo ngoku wahamba ohlala wahlala eFishuku zange ndibuze uba kwathini ndingena ndiphuma naba bantwana xa unoze umbuzi operations ezikulo mntana uba zeziphi kwakutheni ukuze kukhutshwe testicles zakhe akangekho akuxelela uba how many operations ukuze kuthiwe lo mntana une-cancer wenziwe ikhimo I was alone esibhedlele akekho akafowuneleki akafumaneki uthini uma umtshela ngesimo seyingane akafumaneki kwasefowunini ingane yona wayihlele yazi into yoba ii-testicles zakhe zikwiposition erongo kwathiwa ke ngoku ziza kwehliswa wathi ugqirha wayekunye wathi sasikunye ugqibela kwethu wathi bazawuqale bazitheste uba zizo na bazitheste abafumanisa zizo bathi fortunately ezi testicles kuzofuneka siziremovile ngoba we find cancer inside yezi testicles sorry zaremuva ii-testicles ziselemkile hlala eFishuku ndishiyeke nabo abantwana wahlala wabuya 2018 ngoJuni wayemke ngo-October kuba kuzaba wayemke kodwa olu xesha lebonus xa izaba nemali uyaphaphatheka ezawubhonasa edibene nekhazini yakhe uWinnie ehlala e57 wayohlala apho zange ndibuze but ST wabuya ngo2018 ubuya ndisuka eRed Cross lomile undisemgidini apha estratweni wabuya ndihlekiwe kwesastrato ndibe inhlekise eKapa mna ndibe inhlekisa futhi akekho umuntu ohlekwe njengami ukuvele nto uhleka ude uyekwe kuthi oh siyamazi uhlekisile ngami usibongile eKapa andinabhongo undenzile into engento eKapa after yonke into endimenzele yona engazange ndibambe nalamadoda andibiza ngawo okay wabuya 2018 zandibuze but ST ubuvela phi namhlanje zandimbuza into ba isizathu sokuya kwakho ngapha eFishuku uyokwenzani kodwa ndasendisazi ba ireason yintoni yimntana lo ayingowakhe ndathi DNA lo muntu ufundile makuyokwenziwa iDNA sahamba ichaplain eyayise Bishop Levis sancama
akezi uSibongile 2 times sisiyapha wathi lo mama myekeni. Okay, usinika 1.5 sure 1500 but ST wathi uzawudibanisa nezo zidalwa zakhe. Mina soze ndibe efemelini yami nakho zidalwa comes from kumlomo kaSibongile uba mathatha kufona umuntu ongusisi uthi xa indifonela but ST uthi hello bitchikazi thatha nanzi abothatha nanku cash send kwa Absa we 1.5 udibanise negrant yezo zidalwa zakho uyokondla ezo choice assorted zakho. Hayibo Ndithe Nkosi ndihambe ndiyothatha le mali ndidibanisela abantwana. Mind abantwana bami basekhimbini full time 24/7. Okay, thathe le mali wayenza lonto wadinwa. Ubrother wami Masixole andizisela into endishota ngazo ndahlala. Abantwana bami bangama boys bayafunda. Babukele sisimo. Yo kunzima but ST. Yabona apha phandle kunzima. Wathi mhlaba uyayo wabuya ndaphinde ndawandinika imali yakhe. Ndathi mamela bendifuna ukwenza icarport apha. Hayi kangiba xa sinobeka iroom apha phezulu kwale garage kunganjani? Ndabeka iroom apha phezulu kwegarage uthi ze upstairs. Kanti ndenzela umyeni nami ingapha iphandle lakhe. Yenziwe iroom yanhle yenhla ndingumuntu othanda izinto ezinhle yanhle ndayenza inegamazini ina everything. Uma uvelo umuntu wakho ayendlini yami uyakwazi. Hayi indlu yami yeyomyeni nami yecaptain nyani ngoba irank yomyeni nami icaptain noba nje I think nganganxikiswa na anytime to be captain. Indlu yami yecaptain uyijonge i-secured because of umyeni nami elipolisa, i-secured because of abantwana bami benale autism. Ndingafuni uba baphume phandle akungeni noba ngibani kuthiwa kusepause moxa kubizwa kwami because of insecurity sabantwana bami because andifuni abantwana baba bazula apha esithubeni balahleke bangakwazi ukuthetha ndingafa ngoba zinhliziyo zami eziya ndibathanda ukubhubha. Okay kuhle kwami asikho pha estratoni upstairs iqalwe ngami sure pha ipoliseni. Okay. Wabuya wahlala. Zandabuza ndasebenzisa imali ndenza zonke izinto yonke into ndayenza ngemali yakhe. Lavuka idimoni. Le mali yakhe. Bafunda abantwana bayekanga abababili bafunda. Wonke umuntu olapha endlini uyafunda akho umuntu ungenasikolo apha endlini. Wonke umuntu uyafunda. Ndingumuntu oyithanda ibusiness. Ndaqobhoza apha eyadini ndavula ifestile pha ndifuna ukwenza ibusiness nonyana wami lo wenza umuntu webusiness because ungumuntu ophekayo. Yo but ST ndithwele kanzima andifuna ukuqhatha ndithwele kanzima mntana sekhaya and then ndithwele kanzima nje inhliziyo yami ibuhlungu. Ndake ndazama ukuzibulala but ST ndandisendodwa ngokwenxa yesisimo soba umyeni nami uyi-silent killer. Ungathi ungena pha eminyango ngekho umbona uba nguye ungathi uyaxoka zini hayi nguyilo silence killer unoncumo myeni nami sikele besidip. Kujwayele ukuthi uma kusuke sineyinkinga emshadweni kube ukuthi ngiyakhuluma nomndeni wami mhlambe nawe uyakhuluma nomndeni wakho sizama ukuthi mhlambe into ethi ngalungisa kanjani mhlambe wazama ukuthi ukhulume nomndeni wakhe mhlambe into enikwazi ukuthi ilungisa kubuye esimeni ezibandi chat but ST umndeni wakhe ngwakwaMpinge bekhona ke ngoku brother bakhe sendibakrapa ke ngoku ba hayi man kukhona NY6 kukhona 43 uyabo ndiyile kobhuti bakhe but ndiyanguse kunje sekubotyo kunje seyithatha abantwana bami seyokhupha abantwana bami ecourt ngecourt indadit ethi zi drug addict which is akakhanga babona abantwana bezi drug addict. Abantwana babhaso grade 12 bafikela kwixesha loba nama girlfriend. Mna ke ngoku ingathi ngoku ndivumele abantwana babe nama girlfriend uyabo uyena nje ngihlala phe upstairs uyabo ubona yonke into. Mna ndilapha endlini ndijonga abantwana andijonganga abantwana abangenana ama girlfriend uyayibo. So ndiva ngobrother wakhe ose43 ba hey uSibongile uye court namhlanje uthe uyokwenza icourt indadit because ufuna ukukhupha abantwana pha endlini because of besi drug addict bengena namantombazana and then wena uthule. Ndasele ndimbalisela ubhuti ndithi bhuti indaba yoba nditshate ngalendlela ndatshata ngayo
indithwalisa uxanduva. And then ke ngokekhaya mna ndikwazi ukuya ndiyoxela usibongile ongazange aye ekhaya. Uyayiva bhuti ST? Ndizawufike ndithi ndiyoxela bani. Sikwazi noba wendelaphi thina. Wena wahlalisana mna ndisemhlaliswe ndidepresswa ngoku ngumhlaliswano onephepha lika in community of property. Ndihlukunyezwa ngumhlaliswano ondibopheleleyo in community of property. Ndizama uphendula umbuzo wakho ba ingaba xa kunje ifamily zithwane. Istrato sikhona after beswelekile abazali bethu kwangokwabo umzali wakhe besaphila. Mna ndingumuntu othanda abantu abadala, ndathatha abantu abadala ndaziqhelanisa nabantu abadala apha estratweni. Bayazi ndaxelela omama abathathu abalapha ndathi bethuna inhlalo yama isenhlanga pha. Ndihleli but izinto zami soze nizibone ngoba ndivalile pha endlini. Izinto zami ziphelela pha endlini but isimo pha endlini asikho sihle. Uzenzile lapho izinto bhuti ST. Ndikhumbula umzamo lo esemncinci wangena pha egqwagqwaza isibhamu edubula 7 shotguns. Udubula umfana ebethema ndiye kuya ayofakela isanarator cable. Kuba ethi uve ngomalume wakhe uba mna ndihamba negqirha elithwele insimbi emhlophe. Lo mfana uthwele ipanama udubula umuntu orongo. Abantu bakhwela phezulu kwezindlu kwakubhabha aeroplane lo mini kuthi ipolisa libambe umkakho endodeni limdubule. Kwabantu ifilimu bakhwele phezulu kwezindlu abantu. Bebukela umfazi wepolisi obanjiweyo. Fika lo mfana hayibo buteri. Ngoku abantu bala kwabala mfana bazi owners onotaxi bazapha babuza ba kanjani ngoba lo muntu ngumakhele sisuka kwaMaidas usilandela from Lansdowne Road sisuka kwaMaidas dansi isanarator cable. Lo mfana uhamba negirlfriend yakhe apha eBay committee iyapheca izandla legirlfriend hayibo bhuti kanjani. Abantu abazo aka statement asizuye ebantwini kuzawuye sisobani banjwe indodeni. Okay, fast forward bhuti wami. Okay ma. Okay. Akho nto angayenzanga la mfana bhuti wami endihlukumezileyo. Ayikho indlela angayenzanga for ukundibulala. Into nayo andifi ngenxa kaThixo. Ngoba andizuthi kungenxa kabani, kungenxa yami, kungenxa kaThixo. Alukho uhlobo lokuhlukumeza, lokundihlukumeza ngalenzanga. Uzokwala lo bhuti apha 2020 wabakhupha abantwana babo waphuma lo mdala kwathiwa lo uyafunda akaphuma. Dane light stroke bhuti abanga. Light stroke and depression. Daye court ndihamba ngentonga. Yathi umanki makaphume lo kwango-August uphuma kumntana. Imvula eka last year ka-August iphelele umntana behlala etyotyobeni. Okay, it's fine. Wathula wathi tu. Uyazihlalela usibongile pha phezulu, uyazityela, uyaziphekela. Nguye ophangelayo. Mna ndiphangela ndandike ndaphangela kwa-TFG e-night because of ndandibona isimo. Umisiwe ndifike ekuseni ndilungise umisiwe ndimse esikolweni. Ndilale. Ndawuyeka umsebenzi umisiwe wacaba uyagula. Ebusuku uyakhala ndifuna ireport umisi uyagula. Ndayiyeka into enomsebenzi ndafocus ebantwaneni bami. Okay. Mina 2002 if I'm not mistaken or mid 2002 uye wacaba uyohlulakala kuba sisebenzi sidibane ngekamera engeqa. Sihlala endlini eyi-1. Sihlala endlini eyi-1. Okay. And into ebangela uba makamuve e-main bedroom yethu lucansi. Uyaluzama into nayo alenzeki. Oh, what happened Melza? Xa kufuneka ekhaba ibhola iba flat ibhola. So what about ngam? Wa end apha ehamba ndathi kodwa mfowethu ndimane ndisithi lala kakuhle uyakhona. Wathi okay uyolala phezulu. Wahamba pha phezulu iroom inhle ine-bed yayo, ine-kitchen, ine-fridge, ne-microwave, ina-everything for i-guest room. Sasisenza i-guest room. Sinekhazini yethu esemthwalume. Okay. Yes, iyathanda ukuza apha kwatshatele kwaMhlongo, iyathanda ukuza apha kuthi. Yewe mka wayohlala pha phezulu but ST. Wayohlala undohlala ke pha phezulu. Avuka ngabulisi kungabuliswana apha endlini kuve kube muncu nje. Ndithi mfondi na urhalela bake siphinde ke sizame noba ngutebelele ke. Axhuma amenhla. Hayi. Khonto nzawenza apho mina.
Uyabona njengoba ndithetha le nto nje angandibambisa because wayethe court ndingaze ndiphinde ndithethe ngokungavukelwa kwakhe. Court indadit awandivalela ngayo but andikwazi ngoku mazilime ziyetyini. Makathi phume elibala aze uyabona pha khoyo akanayo inkazana. Leyo ngu100% sure ndiyamazi akekho umuntu oyazi ioffice yami ngaphandle kwalando la ndoda leya inkomo wazi le yam qha eyokuqala nqa age of 14 years. Ayikho yeyokuqala le yam. That's why ndisithi I'm 100% akekho omnye umfazi unoyemalini oyileyo nombhanqayo onozathi hayi baby ndingakunika inkomo nayo hle lapha. Okay, wahlala pha phezulu, hlala kwakhe pha phezulu, wazithengela ukutya, wazityela, athenga izitovu, athenge yonke into, athenge yonke into, athenge yonke into, azityele. 2023, hayi, wenza amaholo but ST, wathenga igrosari, uyophangelayo mosi, anyusa ukutya kulayisha phezulu, asikhelele ukutya ngesitya, akubeke apha phandle. Uba ngaba ukukhile, sawupheka. Uba kakukhanga, funeka ngigcwala amathafa. Ndiyocela ukutya emizini for uphekela abantwana bam. Sure. Inyanga ibiphela izolo phofu. Ndithi uSibongile akakukupha ngokutya pha. Ndizawuthini next door ndizawuthini pha kwabantu ndicela kuba ukutya. Benumfazi upolisa mnothwala izityo ocela ukutya. Indoda yaphangela, nxiba uniform yonke le mihla ibulisa abamelwane. Molweni makhi, ngene emotweni yayincincizayo ihambe ipheka emsebenzini. Umfazi lethu uzawuthwala isitya acela ukutya. Manje sinjani isimo manje? Isimo siwesi ngoku. Nisahlala ndawonye kodwa asihlala indawonye umkile. Osephumile. Yes, ephumile. Wenza imikhuba ke ngoku. Wenza imikhuba eWest after egxothe abantwana bam last year, this year. Last year November. Waza nomfana wangapha ya eNigeria onenhlebe engaka. Asathethi. Sithule sithethu umuntu uvuka pha angene ebhafini angene ekitchen aphumambe. Waza nalo mfana ndihleli nabantwana bam apha wavula igate wakrolokonqa ngomvulo uye wahla pha phezulu njengoba ndithi kudala eneminyaka ehlala pha phezulu wazo occupy le room yami. Sine court indaditi ndimenzele icourt indaditi yokundithuka phambi kwabantwana bam ngobuhule ngoba uselfish bam. Uyava? Ngoba ezisola into yoba wayithena za chat iqabakazi elindim. Uyava? Okay, that not phambi kwabantwana bam. Not again phambi kwabantwana. Ndamenza lelo court indaditi. Naye wenza icourt indaditi ethi emsebenzini wakhe ndingaze ndilibhade ndingaze ndiphinde ndithethe ngento yoba mna yena akavukelwa. Uyavukelwa yena. Yena usuku ayithetha ngoplonto. Mna ayithetha ko brother bakhe. Xa ndibaxelela into yoba do you know what isource yalento yile? Bathini bona? Bazawuthini? Abazuthini because ekuba tsheleni kwakho umtshela bona ubatshela bathi kaloku ubhuto wakhe lo wase 43 nomnye wase NY6 andifuna ubabiza ngamagama. Yes. Bathi bayoxelela wababiza yena wababiza ngelithi kuba isocial worker yathi Sibongile ambolungisa le matter nabantu bakokwenu because uye wena wayogenga inkosikazi yakho nefamily yakho. UNowini noUnathi abam-advisayo njengoba yogxotha abantwana bam ngecourt indaditi kutsho uNathi nazi iVNs kaUnathi apha efonini idiscussiwe kwigroup yabo. And then uNathi wathi ambokwenza usufike uthi ecourt. Ngoku ke ngoku uyathi xa ndiveza ezi VN ecourt yathi court Sibongile sekonakele xa kunje ugenge wena inkosikazi yakho nefamily yakho without inkosikazi yakho. Ambobiza le family ukuze lo mtshato ulunge uthethe nababantu babe khona ababantu uWinnie lo noUnathi. Ngakumbi uNathi lo uthi umkakho ungazuphinda umnike imali soze and umkakho uzokubulala. Jonga biza uNathi caba ikhona lento mayitshintshwe yindlu whatever okanye izimali zakhe and angazaphinda khothe nesenti phansi Sibongile. Exactly Sibongile wenza lanto yayithethwa nguUnathi. Sure. uNathi but ke yonke ke lonto ayinamsebenzi. Wafika ubhuti phila lo bhuti wemdala wefamily ndabaxelela sonke istory sika Sibongile ndabaxelela ukuthi inhlalo yami yonke le minyaka nonobangela walento into yoba nguWinnie noUnathi abakhoshe uSibongile abafida uSibongile into yoba makathi athi
because uSibongile yena akakwazi ukuzithathela yakhe i-decisions. I-decisions zakho zithathelwa ngu-Unathi no-Winnie because wahanjiswa ngu-Winnie ukuya ngaphaya kulaa ndawo wayihlala kuyo. Ngoku uNathi uthi makangandiniki imali, makayokhupha abantwana bam ecourt, azafike athi ecourt bazi-drug addict bayambetha, which is apha ekuhlaleni akho nto injalo. Sihlala nabantu abadala. Nange-single day yangena apha kumakhulu Marhade bathi Marhade bi-situation yam iso zange. Okay, ndabaxelela sonke istori obhuti bakhe. Bathi wathi Marhoyi sivile sisaya koobhuti bethu abadala. Xa isimo sinje and ke ngoku uthe kumyothenga ibisi labantwana, ndihleli mna ndinxibanga, uyabo, ndithe derhe njani lindelanga visita. Afike ke nababhuti ndinganxibanga, ndixaka into yoba kwenzeka ntoni, kwasike kwathi gqi ababa ndazixelela into yoba ndizunxiba futhi andizujampa mna apha ndiyonxiba, andibambelanga tshangana apha kukwamkhulu apha. Bafika kababhuti ndizijajele, sencame ndapheka isidudu ngoba lokhu i-oats le benzawuyenza ibisi alifiki nomntu ebeyolithenga kanti uyoqokelela ifemeli yakhe le ibuye ize apha. Baphuma bengenabhongo bhuti ST, ndabaxelela konke, ndathi nina bonozakuzaku, uSibongile akanabo nozakuzaku. uSibongile unesiko lakwaMpinge, akanalo isiko lamadakane. Ifemeli kaSibongile yakwaMpinge ayofemeli yamadakane. Sure. Ndabaxelela ithi ndathi ukugula kamkhulu ndiphipha umkhulu all these years, ndihlala ndinyuka notata kaSibongile. uSibongile engekho for 6 months eseHamaskral, ndihlala notata akhe, ndixova udaka likatata akhe ngentliziyo yam yonke, ndisenza okuhle kuye kuba wanditshata nabantwana bam, naye wandenzela ifavor ngoba ndandingasazi, in fact yayingeyo favor ngoba zawuthi yaba ntoni, yaba sesivumelwano sam ngoba ndathi soze ndishiye abantwana bam behind. Never. Abantwana ndihamba nabo and abantwana bam ndawufapho befa khona. Yaye mhlelo nto savumelana. Nam ndenza ubufazi, ndafike ndazixelela into yoba utatazala lo wam noba kabanjwa nge-situation enje andizumse home, zangabheke home, wabhubhela apha ezandleni zam. Ndayomthathela ubrother wakhe i-adoption katata akhe yayinguluthando phantsi kwebridge. Ndenze konke bhuti ST. Ndenze konke. Iibrothers zakhe zamkangelithi sawuxelela oobhuti bethu abadala, sawuphinde sibuye till today. Simo siyaqhubekeka. Sibongile oyothenga isite wabhonasa last year, wanixelela Monday wathi Tuesday siyothenga amatikiti notata ubani siyothenga isite eKomani. That okay. Thixo wandiphukuthula bhuti ST, ndave ndajonga nje, ndijonge nje kodwa abantwana bam bayatya, abantwana bam banekhimbi, that's all. Ndithule ndithe ma, mna bendithengelwa nguye neziqushelo zam zangaphantsi, neento zam zothambisa amakhwapha bendithengelwa nguye. Okay, wasukuma phaa igumbini lakhe, caba seyihlela uhamba. Wahamba wayolala ekamereni yam. Hayibo, ndothuka. Emveni kweminyaka wazolala ekamereni yam, uyarhona. Ndathi uNako khawuze. Wezi uNako wathi hayibo ngutata lo. Ndathi kanjani? Hayi ndiyalingwa ndisehlane. Kanjani? Umntu ave ehle phezulu angathethi, athule azongena ebhedini yam. And then ke ngoku seyinenkolo ngeenkolo ke ngokahamba kuzo njengoba ehamba naba bantu bangaphaya nje kwezi nkonzo ekhoza kuzo unentoni kuthiwa zintoni zi-prophetic material. Yo, hayi ke andibhelieve ke kutyiwa, kuthi ityiwa ke zirayithi kubantu bazo but kum azikho right. Yava unezityiwa ke zinjanjani, uyabona ngo ndihlaselwe yi-light stroke. Ndandiqashelwa amaphela bhuti ST endleleni, imoto ngiyonke apha phandle kuyobizwa iphela. Phofu lo muntu ebendithathile wanise-Gatesville. Xa kufika eGatesville sendifakwe idrip sendenziwe yonke kodwa wangu-terminated, wandicima kwi-medical aid. Ndabuya esibhedlele. Uboy lo usafarishayo wamcima kwi-medical aid. Uboy wakhe lo ungowakhe. Okay, kuba kaloku wayisithi ayingowakhe. Okay. So andangxaki na-medical aid ide ikhona, ndatrite day ke nangoku ndade ndaba right. Okay. Hayibo, kungomgqibelo ebusuku
abantwana bamabekho bayocelebrate omnye umntana wabo ishomi yabo efumene umsebenzi. Ndafona ndathi Emzamo khawukhawuleza ufika apha endlini uzondivulela ekamereni yakho nanku umhlolo usenzeka. Wandivulela ekamereni wathi lo mntana ulapha next door. Mamo thula, ndathula, ndafunqula abantwana bami, ndawulala ekamereni kaMzamo ngoba andiyazi bakwenzeka ntoni. Okay. Washiye kumyeni nami edwanduluka ethandaza. Fire. Umoya we-divorce fire. Zange ndilale. Kwasandihleli. Wavuka kwaSunday. Wavuka umyeni wathatha iBhayibhile yakhe wayifaka ekhwapheni waqantshisa isimoto yakhe wabheka ecaweni. Ndathatha lampahle imali libelele ngilampa la ngubebelele ngazo ndawuzihlamba yajaji ibhedi yanje. Ndapheka. Ever since ndaye ndemka kula nkonzo yalatatu ichaplain. Ndalima lapha. Zandiphinde ndifune nokubona umnyango wenkonzo. Ulimala njani? Yo! Ndalimala. Yo. Hayi, ndalimala. Andisoze ndithi abantu abantu abakholwayo kodwa sometimes balimaza inkembe but ST yomuntu osiniswe ayifane nenkembe yomuntu oziselela utywala. Because umthembile umuntu osinisiweyo. Yalilimaza la nkonzo. Anala ndiphinde ndifune noyibona inkonzo. Hleli pha endlini yami na ndizithandazela pha endlini yami na. U12 ndiyathandaza, u3 ndiyathandaza. Lonke ixesha noba ndisebhafini noba ndichophe ethobhini ndiyathandaza. Ngoba isimo sami sithi mandithethe noThixo nothi ndithethe nomuntu ngoba ndawuthetha nomuntu umuntu uzawuhamba nento yami. Mandililele uThixo ubhetele. Wathi ngilayithe la mhlawumbe sikwazi ukubonakala kahle. Le ndaba yethu abantu bayayidinga. Bayadinga ukuyizwa. Kuhlupha la ngoba umbani wami lana awusebenzi kahle but ngifuna ukuthi ngizoyenza kanjani alisebenzi leli light lami mhlawumbe sizokwazi ukubonakala kancane. Busasho mama uthi walimala lapha esontweni ulimala njani ulimazwa ndlelani? Ndilinyazwa ngumama umfundisi. Ndilinyazwa ngabantu ndilinyazwa ngitata umama umfundisi. Njengoba ndikhulele ezilalini ndikhulele ezilalini mina ndiyadibana xa isimo sisithi mandijule inqindi ndizawujula inqindi. Ndasendiqonda uba ndandingekho kwakhe ndandizamsotonga. Ngumntana noba ngumntana. Ndandiphinde ndilibeke inyawo ecaweni. Uthi umuntu engumama umfundisi pha ndiqonda into yoba Nkosi yami Jesu waseNazaretha Thixo. Okay. Khona ke inkonzweni manje ndisubmitha kuyo ke ngoku since Easters apha eCrossroad. Yeah. Ndimane ndisiya ke apho ke. Nangoku last Sunday le Saturday besine Thanksgiving. Yeah. Kona ndiyamcela uThixo into yoba andincede andiphulise eso silonda kodwa ke hayi senaxesha laso ke ngoku. Kanti into yoba notata umfundisi ngulo ndithi waye chaplain. Ngulo uye athi xa ndiya kwi-EHW athi nothi imarhubelela zifamily. Uthetha ukhona umuntu umfazi unandikhaladi noba yintoni ongumisisi nguCaptain Musa. Ndiyafowuna ezindi umyeni nami member ka-SAPS mna ndisispouse sakhe ndicela iassistant ka-EHW. Wathi uba yimarhubelela zifamily please put me out. Hayibo ingubani nje luthetha apha? Yathi yo hey okay uhamba umenga kungumkankosikazi wakhe. Yeah. And ubunkosikazi uburongo benkosikazi yakhe akafuni nobuva uright yena. Uyabo? Okay. Daba ke ndiyaphuma apho kulo bandla. And besekushiyeke umyeni nami pha sendingasekho pha mna naye waphuma. Okay. Ndabiza ndapheka usecaweni yena. Okay. Upheka kwami ndayothatha impahla zikasisi lo khona omnye umama ohambe washtawa onguwangapha kuthi wathi ndize nempahla belungwini kozothathela umisiwe. Ndazothathela umisiwe ezimpahla. Ndafika umyeni nami ethule ibed yakhe phezulu ezo occupy le bed yami. Ndathi ndiyalingwa Thixo
ndingalala ebhedini yami izolo ndingalala ebhedini yami namhlanje ndangena ekamereni but ST ndisuka kulo KTC ndacela uba makandiphakamise ndatsala i-court interdict apha phantsi kwebhedi ndayifaka ekhwapheni ndathi marhademe iyavutha into apha kwamarhubelele umyeni nam ngokuhlike phaa phezulu last night wayolala ebhedini yam akathethi uthule akatsho into obuzolungisa izinto ore ufuna sithethe uthule zabu. Okay, ndithe ndawuhamba ndiyolala ekamereni kamzamo kwashiyeka khona ethandazayo. Okay, and ndifika le headboard igcwele ioil iphakamisa ibase le kunhlaka yityiwa andanoba yityiwa noba ngumgubo omhlophe lo ugalelwe apha. Ndabiza amapolisa ke mna ke ngoba lokho andizukwazi nansi court interdict andikwazi uthetha nomyeni nami because sizowulwa and ibe iyoli court interdict. Aza amapolisa afika amapolisa athi mhlekazi umama ucela into yoba ulala ekamereni yakhe and then wena ubulala phezulu mos wathi ewe and then ancedile amapolisa aseGugulethu andilwele ewe noba indifeyilile i-HW but amapolisa aseGugulethu andincedile because ndicinga uba ndisafe ewangandinqoloba endleleni kodwa nothi phaa endlini andilwele khanga akhethe into yoba njengomantyi baseFilipi because kaloku beyingumcuphi bendithi uba wade wandixotha omnye umantyi wathi abana ndiphinde ndikubone kule court wena otherwise ndakubona kule court ngoba yikho uthetha gqithi watsho lo mantyi yi-best friend yakhe ke laa mantyi. Bendisisidenge sala Philippi court. Okay, afika amapolisa athi thutha iimpahla zakho zisephezulu. Xa ke kuyimember yamapolisa kufika i-junior members kufika abantu abathe noko. Okay, sathi sicela ke ngoku njalo uye phaa phezulu abangaphezulu kwale renki yakhe. Nyani wathutha impahla wayapha wathi lo tata singaphinde sive imsindo lo mama angaphinda asibize lumsindo ozokwenzeka cela zikuthuleke kuthi watsiba ngapha kwalanto athi amapolisa uhamba uyena wathatha ifoni wafuna umapha ekitchen kahle kuba ufuna uthetha wathetha wathi ndifuna unifaka ndifuna utshintsha lendlu ndifuna lendlu ke i-underwill utatazala wami wabhala iwill kamisiwe uba laa ndlu ubhubha kwakhe izaba under umisiwe Judith Marhubele kumagqwetha akwashoes. Wemkanezo will wezimkanezo title deed. Okay, uke wandibuza wathi eyona nto ukusukele ngapha eCape Town uze apha yintoni. Okay, uSibongile akafuna usayina amaphepha edivorce okuqala. Amaphepha edivorce andimazi apha ahlala khona. Undivalele emsebenzini wakhe ngecourt interdict andikwazi ukuya emsebenzini wakhe andinayo imali yesherifa yobhatala isherifa andisawufuni lo mtshato tu andifuni into ufa azondibanga ngathi ndingumkakhe ndibe ndibhubhile ekubeni bendihlukumeze enje andisengomkakhe ndiyinkazana yakhe petty paper le in community of property mawuphele but ST lo mtshato uthi tu ndizocela ijustice yase South Africa. Because ndizamile ukuya ecourt eWynberg yathi court azikwazi amapolisa wakwazi useva i-divorce papers. Umfazi ongucolonel wakhe undincedile kwi-maintenance ndiyambulela lo mfazi lowo. Uthe ke ngoku lo mfazi wajika lo mfazi xa sendigqibile i-maintenance ebetheze ndibuye kuye nalamaphepha edivorce wathi hayi awunawukwazi uphinduze apha kwezi premises because une-court interdict nomyeni nakho. Okay, itsho ngoku into anandawo ngokenzawo yakuyo but ST because kaloku la colonel indincedile yandenzela yamani ndamkela ngoba lokhu ebendinika i-5,000 that soze undinika i-5,000 ebantwana abakhubazekileyo abathathu abantwana ababini abakhubazekileyo ababini lo uhamba isikolo basezikhimbini abantwana bane-transport bane-school fees asoze ndayo increaser le maintenance ndancedwa yilaa nkosikazi ke ingucolonel wakhe wathi jonga izapha kum ndizamsayinisa njalo isapuni yoba makayovela ecourt okwesibini for uba eza kwenza le nto wayidileyi umyeni wathi unatha ingowakhe ndifuna i-DNA test ndathi masiye i-DNA test uzoprove obubuhule uthi ndililo wabe sure hayi ndisure bathi abantu lo mntana ingowami. Ndathi ndiyabulela akho nto izongazuvela pa masiye ubunayo 2.7 yikhuphe wathi kubala lowo balala abantwana bengatyange lo xeshela kwaye-DNA test kwaye kwi-DNA test abuya nge-30 kaJanuwari sasikwi-DNA test nge-26 kaFebruwari zabuya ii-results ze-DNA test umntana 99.99 ngowakhe
wathathela phepha walijula pha. Wathi lo sisi wasekhotha uthini ke ngowathi ndithini kantoni wasikona nomsindo ndithini kantoni wathi bhuti hlala phansi nansi kaloku iDNA ubuyifuna funeka ngosifinalize intoni Mangathiwa mama ngiyabuza ngiyazi ukuthi udaba lethu lungayephela namhlanje ebhuti and kumnyama la endlini angazi benze njani la yes umama waDlamini uzohamba nawe e-studio yes nihambe noxoxa nalo lolu daba kahle yes mhlambe mina mangathiwa ngiyabuza ngoba ngiyazi usuzoliqedela naye yes mangathi ngiyabuza nje yini oyifisa kakhulu ngalo lolu daba ufisa ukusizakala ngayo yonke nje kuyona lento le ufuna uphuma kulomtshado but ST ufuna umyena ama-sign amaphepha divorce sahlukane peacefully and then andikho safe njengoba wayeze nalamfana ezobonisa indlu bamane befika abantu pha endlini bezobuza into ba indlu imalini ingathi indlu iyathengiswa andihlelanga kakuhle nabantwana bami ndifuna uphuma but ST kulomtshato total ndiyozihlalela noba ndihleli ijustice ichuba ndihlala phi nabantwana bami yes wow mhlawumbe umuntu ongathanda ukuxhumana nawe ongathi mina cha ngingaba nalusizo angakuthola kanjani inamba yami zayishiya zoyi2 inamba zami uyakhona uthola le phone ndiyakwazi utholakala efonini Mama Ngcono ngiyacela ukuthi ngenxa yokuthanda ukuba mnyama kwethu ngiyacela ukuthi lo daba hambe yoliqedela nawo Mama Dlamini yes e-studio ngithemba ukuthi isikhathi sethu esiyoba naso lapha e-studio siyoba enough ekuthenini ukuthi lukwazi ukuthi luqedeleke mhlawumbe lokho ongakhonanga ukuthi usikuthinte mhlawumbe salise sikutheni ukuthinta khona lapha e-studio ngoba ukuthi mina ngeke ngikwazi ukuphumelela ngoba ngizobe ngibe nayo indlela ebheke ngaseThekwini kodwa ngicela Mama Dlamini ukuthi ukuze ungabuyele eCape Town ungaliqedanga udaba wazi ukuza ngapha uzoxoxa udaba lakho bese lingabe sisaphelele so Mama Dlamini uzokhona ukuthi ayongirepresent lapha na axoxa udaba lakho mhlawumbe amazwi akho okugcina nje ungavala ngawo sesizokukhulula kwamanje mhlawumbe ungathini mama yo buthabang ijustice yase South Africa ibanceda abantu abangomama abangenayo ivoice abangamamelekiyo njengami because mina kuthiwa depressed ndiyaphambana ewe depressed bawudlamini but ndiyacela ke bamameleka abantu xa bengena kwi-office becela uncedo noba sengesendimanga because eyona nto ibhlungu ihluphayo ngabantwana bam abantwana babasafarisha uboy ndine-date zakhe zase Red Cross nge-15 ndiye Red Cross nge-26 ndiye Red Cross ndinesifo sokulibala ndicela noba kummelwane bazulikhumbuze ngedate ethile ukuze umntana mayolapheka ndindodwa kwaba bantwana unzima la msebenzi but ST awukho lula andifuna uxoka awukho lula la msebenzi wokunakekela abantwana uwedwa awuna break awunabusuku awunamini udaka abalazi toilet abayazi uba yintoni abayazi toilet bayintoni yabantwana ngo ndibashiye nomuntu ndazama uqinisa into yoba guyisini nithi make sure into yoba bamesi aphi ezine toilet nizibeke zilinde ndizawubuya ndizocela uncedo apha anyone onokhandi mamele okwijustice umoya wami uyozuthi uphumle ndiphume kulo mtshato uba ngaba siyaphuma endlini isikhuphi court siyoziqalela kakutsha ubomi nabantwana bam because ndifile ukuhlala nabantwana bam andifuni indawo Usibongile abe neseyi ekufeni kwam athi aclaim as ndinkosikazi yakhe umntana wamcima kwi-medical aid bebegula abantwana belele ifever ndamsa kwagqirha ezibebethe kuba abantwana ba-active kwi-medical aid kwathi unathi terminated kube gula but ndawuboleka imali ezalayo ndasumntana kwagqirha sure
Yeah. akukho manje. No. Sixolisa kakhulu mama. Mhlambe ke ushiyele inamba zakho mama ukuze ukwazi ukuthi utholakale bonakala ukuthi uncedo mhlawumbe kanjani. Andiqondi noma ndizawulala kuba kaloku andikwazi ulala ngaphandle kwabantwana bam. Nabo bazawuzibuza uba buphi kodwa ke ndizokhwaza kulo mboko ndizocela uncedo ngoba ijustice yaseCape Town indifailile. Icourt ithi mandimkhangele andimazi apha ahlala khona undiblokile efowunini andikwazi ukuya emsebenzini wakhe. Inamba yam ngu-083 4161 768. Enye inamba yam kaTelkom ngu-0677 40 2020. Zonke ziyafumaneka. Zonke ziyafumaneka. WhatsApp. Ziyafumaneka zonke ku WhatsApp. Mama siyabonga mama kakhulu. Ngathi uNkulunkulu angakwenzela umusa kakhulu. Ngalo lolu daba nje usushareile nje. Singathi ngakusiza kakhulu mama sinawe kakhulu noNkulunkulu siyamkholwa ukuthi uzokunceda kakhulu. Njengoba usushareile nje nakuba abazalwane la emakhaya bonke abantu. Ngiyathemba ukuthi khona into esokwenzeka mhlawumbe ekutheni ukwazi ukuthi usizakale kulo mshado ukuthi ukwazi ukuthi ube nepeace phezu kwakho konke uphile kakuhle nabantwana bakho the way ufuna ukuphila ngakho. Yes. So yeah but nje cela nje mama ukuthi noma Mdlamini zokukhuluma naye nje khulume konke okusenhlizweni yakho noma mina ngizobe sengingekho. Khulume konke nje ufisayo ukukhuluma the way ufisa ukukhuluma ngakhona ngoba inhloso ukuthi ukwazi ukuthi usizakale. So siyamkholwa uNkulunkulu mama. Siyabonga nje ukuthi udele konke uze utravel distance engaka ukuthi ugcine ufikile. Ngiyakholwa ukuthi ukufika kwakho nje la akusikho ukuthi uhambele ubumnandi but uhanjiswa inhliziyo nezinto onazo phakathi kuwena. Kuthiwa nje bekuyinto encane esingeke sibe khona isidingo ukuthi usungaze uhamba ama-hours angaka uzofika nakule ndawo ingoba udinga usizo ngempela. Usize ngempela tata. Cape Town uhamba uzofika la ePretoria kude kangaka. Ushiya abantwana bambodwa. Abantwana besesimene besinje. Ingoba ngempela uyadinga ukusizakala. Ngiyadinga tata kakhulu. Ngiyakholwa ukuthi ukufika kwakho la mama akuzukufana nokubuyela kwakho emuva. So nje mama siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Siyabonga tata. Inkosi izokwenzela umusa mama. Siyabonga kakhulu mama. Siyabonga kakhulu tata. Siyabonga kakhulu. Before nje sivale mama ngifisa ukuthi sithi ukuthandaza kulo mzuzu. Okay. Baba siyathandaza. uNkulunkulu Baba uthandekayo. Uthi Nkosi usondele kwabanhliziyo zikyumkileyo. Bawe kwene. Inhliziyo yakhe. Wena wazi konke Nkosi. Baba unamandla inswelo zami zonke Nkosi uyazazi. uNkulunkulu engcwele. Sikunxusa ubuhlungu benhliziyo yami Nkosi uyabazi. Ubuhlungu Nkosi nemeko yabantwana bami. Andisibone Nkosi sendidodwa kubo. Bantwana bakhe umndeni Nkosi ndinika amandla. Baqinise every hour Nkosi ndinika Nkosi waseNazaretha. Baba siyathandaza uNkulunkulu namandla. Patience sabo. Enza umusa Nkosi. uNkulunkulu umuhle. Lenze liceba ke Nkosi. Lenze liceba Nkosi. Igama likaJesu. Lenze liceba somandla. waseNazaretha. Baba wethu engcwele. Iziyolo Nkosi ndazincama zonke. uNkulunkulu namandla ngegama likaJesu. Ngegama likaYesu waseNazaretha ndithembe wena Nkosi ekuhlweni. Siyabonga Baba. uNkulunkulu namandla. Ndithembe wena Nkosi ukungena kwami kwelikhaya lakwa-ST angekho Nkosi ndiphume ndomile. Thabathinda Nkosi egameni likaYesu waseNazaretha. Somandla kunzima. Ngenelela Nkosi. Kuthi kwawuphela ezokhimbi Nkosi. uNkulunkulu Ngigcwala amathafa. Ngendlela ufisa ukuveza ngayo. Igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyathandaza Baba bantwana Nkosi egameni likaYesu waseNazaretha. uNkulunkulu engcwele. uNkulunkulu namandla. Thembe wena Nkosi. Ndithembe wena Nkosi egameni likaYesu waseNazaretha. Siyabonga Baba ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you Lord. Amen. Amen. Mama siyabonga.
Sibonga Sibonga Baba kakhulu Desti. mama. Sibonga kakhulu bazalwane lapha emakhaya ngesikhathi senu. Yes, ngicela nje ukuthi kulabo abangakhona nimxhume umama mhlawumbe khona lapha ningakwazi ukuthi nisize khona. Siyabonga kakhulu bazalwane. Sibonane kwi-episode elandelayo egameni likaJesu. Part 2 uyeza kanye noMama Dlamini egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen. Siyabonga mama.